Dwi yn mynd i wneud fideo bach rwan i ddangos sut mae amserlennu negeseuon ar Facebook. Dwi'n ymddiheuro o flaen llaw, mae gennai gadair crici a bosib bod 'na sŵn cefndir, felly sori am hynna. Dwi hefyd yn ymddiheuro os oes 'na notifications yn dod i fyny ar y sgrin. Plis anwybydwch nhw. Ocê, felly fel ydych chi'n gweld, dwi ar y fersiwn newydd o Facebook. Swn i yn argymell i chi newid drosodd i'r fersiwn newydd, a i wneud hynna ewch i'r drop-down ar ochr dde eich sgrin, a wedyn fydd yna rhywbeth ar y gwylod yn deud Switch to new version of Facebook. Cliciwch hwnna. Mae 'na fodd symud yn ôl ac ymlaen rhwng y ddau am gyfnod beth bynnag. Felly, mwyn amserlennu pethau, mae o'n ddefnyddiol iawn achos mae'n golygu bod na ddim rhaid i chi fynd ar Facebook o hyd i bostio pethau yn real time fel petai. Allwch chi rhoi pethau fyny i fynd allan yn y dyfodol. Rwan y ffordd i wneud hyn o Facebook ei hunan ydy mynd i'ch tudalen, ar Mentrau Iaith, clicio ar teclynnau cyhoeddi. Rwan mae'r dudalen yma, unwaith mae o'n llwytho, yn edrych yr un peth ar yr hen Facebook. Felly, dyma ni teclynnau cyhoeddi, neu os ydych chi'n defnyddio'r fersiwn Saesneg, Publishing Tools, dwi'n meddwl, ydi o. A fel ydych chi'n gweld, mae'n restr o'r pist sydd wedi mynd allan yn barod. A wedyn, yn fan hyn, ydych chi'n gweld negeseuon neu messages. Fyddwch chi yn mynd i fan hyn, pist wedi ei trefnu. Ar y funud, mae hwn yn wag gen i. Felly, mwyn trefnu i neges fynd allan yn y dyfodol, neu scheduled post, ydych chi'n chwilio amdano fo, ydych chi'n mynd i creu. Ydych chi'n ysgrifennu y post fel petai chi yn wneud yn arferol. Felly, na i ysgrifennu nesaf, ydych chi'n clicio post o drefnwyd, schedule post. A wedyn yn fama, ydych chi'n dewis pryd ydych chi eisiau fo fynd allan. Felly, dwi eisiau fo fynd allan nos yfory am 6. Clicio schedule, amserlen. A dyna ni. Mae hwnna yn barod i fynd. Bydd o'n cael ei gyhoeddi am y 6 gloch nos fory.